Atmaten aytma, azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar Ẓrat Lmeɣrib tis snat, mreḥba yes-wen ar tedyant n wass-agi. Atmaten ass-a, ad nuɣal ar uqeddec, kra ikabaren n tsertit di tmurt-nneɣ, ad nuɣal ar unnar n tsertit di tmurt-nneɣ, imi aṭas ikabaren tura ad ttheggan iman-nsen ar tefranin-agi ad d-ileḥḥun ncallah di 2017, di lweqt anda ugdud aṭas yettmeskan i d-tteffɣen akka di berra, cetkayen ɣef leɣla di tmurt-nneɣ, cetkayen ɣef le chômage i yewten akka aṭas ilemẓiyen di tmurt-nneɣ. Di lweqt-agi, amek i d-nniɣ, kra ikabaren n tsertit, swa di tmagla neɣ swa deg udabu, ad ttheggayen iman-nsen ar tefranin-agi. Aṭas i d-yeffɣen wawal akka deg unnar n tsertit, akk i iqeddcen akka di tsertit di tmurt-nneɣ, qqaren, yeɛni, ur fhimen ara amek aqeddec-agi ikabaren n tmagla, acimi tura di lweqt anda bac ad ilin ugdud, bac ad syin ad d-afen tafrant i liḥala nettɛic akka nuni, mazal-ten ssemcawen gar-asen, anwa ad iḥeḍren, anwa ad iḥeḍren ara, anwa ad ikecmen tefranin-agi, anwa ur ikecmen ara. Aytmaten, d tagi d tamsalt n wass-agi, bɣiɣ ad d-nawi kra imdanen iqeddcen akka di tsertit, ad d-fken tamuɣli-nsen, amek walan liḥala sani tewweḍ, sani wwḍen ikabaren-agi n tsertit di tmurt-nneɣ, acimi le niveau-agi n ikabaren n tsertit di tmurt-nneɣ, surtout wagi n tmagla, surtout amek i d-nniɣ, di liḥala nettɛic akka, di taluft-agi nettɛic akka, ur d-ufan ara yiwet temsalt bac ad msefhamen fell-as, bac ad d-inin yiwen n wawal, surtout zdat, mgal, zdat udabu-agi ur sen-yefkan ara azal, ur sen-yefka ara lqima, puisque netta, amek i d-nniɣ, adabu jamais i sen-d-yefka, amek i d-nniɣ, azal, jamais i sen-d-yessawel bac ad yeqqim akked-sen. Aṭas n temsalin i yeḍran akka deg ussan-agi i iɛeddan, aytmaten, surtout daɣen Saɛdani d-yuɣalen ar unnar n tsertit, sumi d-yuɣal 4 cchur, mbeɛd si les vacances-ines, yuɣal tura yefka-d tamuɣli-ines ɣef temsalt-agi, yenna-d comme quoi la pré-transition ulac di tmurt-nneɣ, aql-aneɣ Lezzayer tleḥḥu ɣef yiḍarren-is, Lezzayer tesɛa irgazen-is ad tt-isselḥayen, ur neḥwaǧ ara une période de transition. Neẓra la pré-transition-agi dagi d lmeṭleb, yeɛni d ikabaren n tmagla i t-iṭalaben bac ad nessufeɣ tamurt-nneɣ si taluft-agi. Donc, aytmaten, ass-agi ad nuɣal ar uqeddec-agi, ad nuɣal ar liḥala-agi n tsertit di tmurt-nneɣ, u s lferḥ ameqqran nesɛa kra inebgawen ad d-fken tamuɣli-nsen, u nesɛa gma-tneɣ Zadi Yidir, wagi d amdan iqeddcen di tsertit si Fransa. Si Zadi Yidir, azul fell-ak, mreḥba yes-k a gma-tneɣ. Azul fell-awen, tanemmirt i leɛraḍ-nwen. Tanemmirt-ik tameqqrant imi telliḍ akked-neɣ ass-agi. A gma-tneɣ Yidir, qbel ma nebdu awal, qbel ma tesliḍ tamuɣli-inek, bɣiɣ ad teqqimeḍ akked-neɣ. Nesɛa kra n tmuɣli, kra n wawal i d-newwi akka f wigad-agi iqeddcen akka di tsertit, wigad-agi imḍebbren-agi ikabaren n tmagla. Nesɛa tamuɣli n gma-tneɣ Sufyan Ǧilali, wagi d amḍebber ukabar n Ǧil Ǧadid i d-yennan, i d-yeffɣen akka, i d-yennan ɣef tamuɣli-ines ɣef tefranin-agi, ɣef les élections-agi ad d-ileḥḥun akka. Ad s-nsel aytmaten, u ad nuɣal ɣur-wen. البعض منهم نظنهم متوجهين للمشاركة، والبعض الآخر راح ياخذوا موقف، ونظن أن هنالك عدد كبير من الإخوان اللي رايحين كذلك يقاطعوا. احنا كنا حبينا لو كان المعارضة تكون موقف قوي موحد تثق في نفسها. كلنا نقول أنه هذه الانتخابات المقبلة ما عندها حتى مصداقية وما تكونش عندها شرعية، والمؤسسات اللي تنجم عنها غير قادرة على حل المشاكل. Wagi a Sidi, zeɛma tesliḍ-as i Sufyan Ǧilali, yefka-d tamuɣli-ines ɣef tefranin-agi ad d-ileḥḥun, yenna-ak mada bina lukan ad tili lmuɛaraḍa-nneɣ teqwa, bac ad tesɛu yiwen ṛṛay, mačči sin ṛṛay, mačči yiwen ad, kra ad ruḥen ar tefranin, kra ur ttruḥun ara. Acu ad d-nini deg wawal-agi, yeɛni Sufyan Ǧilali, quand même d amḍebber ukabar di Lezzayer, u tani c'est un membre n lmuɛaraḍa di tmurt-nneɣ, acu ad d-nini deg wawal-agi d-yenna netta? D acu ara k-iniɣ, yefreḍ-id Rebbi ikabaren-agi n tsertit, zemreɣ ad ten-ncabi ar iqeffafen, ttbinen-d kan mi ara tili tmeɣra, u ikabaren n tsertit, lukan nusa-d di tmurt anda tella tugdut, nezmer ad nemmeslay ɣef tefranin, parce que tugdut, tamurt i tt-ibennun d tifranin, meɛna di tmurt n Lezzayer, anida ulac tilelli, ulac tugdut, yefreḍ-id Rebbi ikabaren-agi n tsertit, ttasen-d kan am iqeffafen, akken akka di tmeɣra, akken ad d-fken udem amaynut, udem ajdid i leḥkem. Ttɛawanen-t, xaṭer netta ad t-ɛawnen akken mazal-it ad yeqqim di leḥkem, u nutni ad sen-d-fken ikursiyen, xaṭer ass-agi ikabaren n tsertit i ten-iceɣben d ikursiyen, mačči d ayen nniḍen, mačči d agdud, mačči d tamurt i ten-iceɣben, d ikursiyen, d aya. A gma-tneɣ Yidir, yeɛni, mačči kan quand même wigad-agi llan qedcen ɛamayen, seg wasmi d-qelqen akka tanejmuɛt-agi la CLDT, bac nutni bɣan ad d-fken un contrepoids ɣef udabu-agi, bac ad d-fken une alternative, bac ad d-fken asirem i ugdud-agi. Mačči kan tesleḍ i umḍebber-agi Sufyan Ǧilali, akini, yeɛni, llan kra ad ruḥen ar tefranin, llan kra ur ttruḥun ara. Hal tara tura, ma agdud-agi, as-iruḥ usirem-agi, yeɛni, ur ttaf ara sani ad idder, yeɛni, ma yella meckan wani ma lmuɛaraḍa-agi, tekker, yekker liḥala gar-asen? D acu ara k-iniɣ, même wigi la iqeddcen akka, akken ad s-nsemmi l'opposition neɣ autre chose, même wigi iqeddcen akka dinna, atan ma nebder-d kan Lmeqri neɣ Ǧabellah, llan dinna, qqaren-ak ad nebnu Lezzayer uzekka, qqaren-ak ad nruḥ ar tugdut, meɛna imi d-tewweḍ tmeslayt n tmaziɣt, nnan-ak nekkni tamaziɣt-agi ur nesteɛref ara yes. Dagi kan iferrez-iyi-d Rebbi, ad naf ikabaren-agi n tsertit ur d-yeggri ara akk lettkal fell-asen. Akka ttnadin kan ɣef ikursiyen, ama d Sufyan Ǧilali, ama d le FFS, ama d le RCD, ama d d'autres partis politiques, ayen i ten-iceɣben d ikursiyen. Ass-agi-nni atan ttnejmaɛen, ttnigusiyen acḥal imukan ara sen-d-fken, u di taggara, mi ara naweḍ ar 20 yebrir d 2017, ikabaren-agi n tsertit ad ruḥen akk ar lbuṭ, ad ruḥen akk ar tefranin, u agdud ad yeqqim akken kan akken i yella zik. Nekki ma tsemḥeḍ-iyi, sɛiɣ tamuɣli nniḍen, ma zemreɣ ad tt-id-iniɣ, nekkini iferrez-iyi-d Rebbi, ur d-yeggri ara lbuṭ ass-agi f lmir neɣ f lewzir neɣ f ayen nniḍen neɣ f député. Ass-agi di tmurt-nni, yeggri-d kan yiwen n lbuṭ anida agdud ad iruḥ ar référendum. C'est-à-dire, référendum, akken i s-qqaren s tmeslayt-agi n teqbaylit, référendum afran iman, c'est-à-dire le référendum de l'autodétermination. Parce que après 50 ans d'indépendance, il n'y a rien du tout. C'est l'échec total, l'échec sur tous les plans. Donc, ass-agi-nni, ur nezmir ad d-nini ad nruḥ ar tefranin. Tifranin, d acu ara ɣ-d-awint? Neẓra tifranin d acu i ɣ-d-wwint, ur tufiḍ d acu i d-wwin i wegdud. Ass-agi-nni, ma nebɣa ṣṣeḥ, ad nwet azrem s aqerruy. Ad nruḥ ad d-nini ccɛeb d acu i yebɣa. Ma yebɣa timunent, ma yebɣa timanit, yebɣa un État fédéral, ha-t-an, semḥ-iyi ad t-id-iniɣ, je vais parler en français, c'est-à-dire, aujourd'hui, le vote en lui-même n'apporte rien du tout. Ce qu'il faut faire aujourd'hui, c'est faire un référendum. Est-ce que l'Algérie de demain va partir sur un État fédéral, sur l'indépendance, par exemple, moi je parlais de l'indépendance de la Kabylie, sur l'autonomie des régions, voilà la vraie question. Mais maintenant, parler du vote des députés, des maires, franchement, ça ne va régler aucun problème. On a vu que Bouteflika, il était dans une charrette, il n'a même pas fait de campagne électorale, il était réélu pour un quatrième mandat, peut-être pour un cinquième, un sixième, peut-être éternellement. Donc le vote en Algérie n'apporte rien du tout, voilà. Ça reste ma vision des choses, voilà. Semḥ-iyi mi d-hedreɣ akka s tmeslayt n tefransist, voilà, tanemmirt. Ulac aɣilif, ulac aɣilif a Si Yidir, bɣiɣ kan ad sleɣ, tenniḍ-d awal akka ɣef ikabaren-agi, yeɛni bɣan kan ad ferqen agaṭu, ma zemreɣ ad d-iniɣ, mec kan d-leḥq tefranin-agi 2017, mumkin ad tafeḍ akk la ttazzalen bac syin ad jebden akka kra ikersiwen. Bṣaḥ llan kra tmuɣliwin quand même, ad nsel agi la vidéo-agi numéro 3 n Mass Benflis i d-yennan, yeɛni yesteɛref, yesteɛref comme quoi tifranin-agi ur d-ttawint ara aqiḥ, ur d-ttawint ara lxir i tmurt-nneɣ, u trafiqué déjà d'avance, amek i d-nenna keččini. Ad nsel kan i gma-tneɣ Benflis, la vidéo 3, u ad nuɣal ɣur-m. اللي يشارك في الانتخابات الجاية وهو في الهيئة نتاع التشاور على باله باللي راح تكون مزورة، وعلى باله باللي ما راح تغير أوضاع الجزائر، راح تزيد تخطر الأزمة في الجزائر. واللي ما يشاركش حتى هو على باله كي ما يشاركش الانتخابات ما راح تجيب والو، لأنها مزورة، وراح يكون عزوف كبير نتاع الشعب الجزائري. A sidi, balak même Mass Benflis icaṭer ṛṛay-ik, yeɛni yenna-ak tifranin-agi ur d-ttawint ara lxir, ur d-ttawint ara aqiḥ i ugdud n tmurt-nneɣ. Même ugdud yečč, yeɛni la tendance quand même ad boycottin, ur ttḥeddren ara tifranin-agi. Bṣaḥ a sidi, yeɛni keččini en tant que d aqeddac, tqedceḍ di tsertit, yeɛni acu d tifranin tura, yeɛni keččini ad twaliḍ des référendums pour des fédérations, yeɛni ad ferqen tamurt-agi s des fédérations timnaḍin akka weḥd-sent. Bṣaḥ est-ce que yeɛni ḥaqiqatan d tagi tezmer ad tefru taluft, yeɛni Lezzayer akk llan anda neẓra, a si Yidir, quand même Lezzayer meqqret, Lezzayer, Leqbayel hnak partout, Iɛraben hnak partout, yeɛni bac ad tferqeḍ tamurt en groupe. Est-ce que ḥaqiqatan yeɛni tumneḍ d tagi d tafrant i tmurt-nneɣ? Ass-agi ma nesri-d f Benflis, iferrez Rebbi ur t-id-yewwi ara leqdic akk, ur t-id-yewwi ara umtaḥ di teqsiḍt, smeḥt-iyi ɛerqi wawal-agi-nni, axaṭer ma yella nesri-d f Benflis, ad d-nemmekti akken-nni ila d aneɣlaf amenzu, il était Premier ministre en 2001, anida di tmurt n Leqbayel arrac sseɣlayen, ttmettaten, quand les gendarmes algériens, ils ont assassiné en Kabylie, Benflis, il était Premier ministre, il a rien fait. Donc aujourd'hui, Benflis ad d-yuɣal, ad d-ihder, ad d-yefk ṛṛay-is di tsertit, Farzi Rebbi, c'est une trahison. Lukan nusa-d di tmurt anda i yella ccṛeɛ, Benflis, il va passer en justice, premièrement. Deuxièmement, thedreḍ-iyi-d f winat, afran iman, l'autodétermination du peuple. Oui, parce qu'au jour d'aujourd'hui, l'Algérie en tant qu'État n'existe pas. Parce qu'un État, c'est quoi ? Un État, c'est des institutions. Di tmurt n Lezzayer, ulac, il y a pas d'institution, il y a pas de justice. Il y a rien. C'est-à-dire, l'Algérie en tant que telle n'existe pas. Donc, après, si on va parler du peuple qui existe au sein de l'Algérie, le peuple kabyle, le peuple chaoui, le peuple mozabite, et cetera. Donc, si on veut vraiment éviter que l'Algérie va devenir la Syrie, donc, tagi d tifrat. Ilaq mkul agdud di tmurt-nni ad yesɛu lḥeqq ad d-yini, nekk bɣiɣ ad iliɣ akka, nekk ad jiriɣ akka, nekk tutlayt-iw tunṣibt ad tili d tagini, ad tili d taqbaylit, neɣ ad tili d tacawit, neɣ ad tili d tamẓabit, atan amek ara ddunt temsal. Axaṭer tamurt n Lezzayer meqqret, ad neddem yiwen deg Cidi Ɛic, neɣ yiwen deg Ɛẓaẓga, ma ur yesɛi ara aman, ad iraji lamer akken ad s-d-yefk Butefliqa si Lezzayer, neɣ yiwen di Ǧanet ad iraǧu limer, ad iruḥ si Lezzayer alma d Ǧanet ad d-yefk lamer. U yernu neẓra akkenni, di tmurt-agi n Lezzayer, ur yelli ara yiwen ugdud, axaṭer seg ur nezmir ara ad neklex f yiman-nneɣ, ur nezmir ara ad d-nini ila yiwen ugdud, xaṭer nekki s temsalt i iceɣben, di 2001, cfiɣ asmi lliɣ, asmi nexdem les émeutes en Kabylie, les gens à Alger, les gens à Oran, ils sont sortis pour soutenir la Palestine. Donc, ass-agi-nni, ma yella ad d-nemmeslay f ugdud azzayri d agdud yiwen, i teẓra d aɣebbar s allen, parce que di tmurt-nni, ur nezmir ara yiwen, netta ur k-iḥmil ara, ur k-yebɣi ara, ass-agi ad tt-id-tawiḍ yid-k, ass-agi ma nebda Ǧab Allah, ini-as nekk tamaziɣt ur steɛṛfeɣ ara yes-s. Amek netta ur yesteɛṛef ara s tmaziɣt, nekk ad dduɣ yid-s, ad bnuɣ Lezzayer uzekka yid-s. Gma-tneɣ Yidir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, qqim kan ukud-i, a si gma-tneɣ Muḥend Ameqqran Mukaḥ, wagi d ameɣnas, yiwen n ṭṭebba n ukabar n Ḥams si Tizi Wezzu. A si Meqqran Mukaḥ, azul fell-ak, wassalamu ɛlikum. Mselxir fell-awen, ɛlikum ssalam, mselxir akk wigad i ɣ-d-ismeḥsisen di qanat Lmeɣribiya. A gma-tneɣ Mukaḥ, nesla-yas-d ustad Sufyan Ǧilali, nesla-yas-d tani Mass Benflis, yefka tamuɣli-nsen, fkan timuɣli-nsen ɣef tefranin-agi ad d-ileḥḥun. Nnan-ak, yani, ila quand même, ila xilaf ameqqran gar imkabaren-agi n tmagla, wa yebɣa ad iruḥ les élections, wa yebɣa ad iruḥ, wa yugi ad iruḥ. Benflis nesla-yas, yenna-yas, yani, win yebɣan ad iruḥen, yeẓra comme quoi c'est des élections truquées, yella trafic, ulac win ad iɛeddin akka s lebɣi-ines, alma yesɛedda-t udabu di tmurt-nneɣ. Keččini, yani, a si Mukaḥ, amek twalaḍ di tifranin-agi d'abord, amek iwala Ḥamas tifranin-agi ad d-ileḥḥun akka? Mselxir fell-awen, mselxir akk wigad i ɣ-d-ismeḥsisen. Di tazwara bɣiɣ ad d-iniɣ belli ccɣel tamezwarut tamxalaf n ṛṛay d lḥaǧa yelhan, meɛnetha ça prouve belli quand même ccɣel mazal tasertit n tmurt-nneɣ, illa deg-s lxilaf, illa deg-s ṛṛay yemxalafen seg wa ɣer wa. Donc, c'est déjà une bonne chose. Tagi d tamezwarut. Tis snat, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ccɣel ayen yeɛnan tifranin-agi, ur ttekki deg-sent. Ilaq ad nẓer belli déjà di tefranin-nni iɛeddan, les présidentielles, ccɣel llan kra ikabaren, llan kra les personnalités politiques, décident ad ttekkint di tefranin-nni iɛeddan, llant wiyaḍ décident ur ttekkayent ara. Ɣas akken-nni, ccɣel les personnalités-agi, ccexsiyat-agi, akked d ikabaren-agi n tsertit, ur ten-yeǧǧi ara wannect-agi, ur ttemlilin ara imir akked mbeɛd tifranin présidentielles. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ad tekki neɣ win ay yettekkin neɣ win ur nettekkay ara, ça ne veut pas dire belli ccɣel l'opposition attan tebḍa neɣ tefreq. Wagi d ṛṛay n kul yiwen, n kul akabar. Axaṭer lukan akken ma nella s ikabaren, nella ɣef yiwen n ṛṛay, ccɣel ur nettemxalaf ara irkelli, de préférence ad nexdem yiwen ukabar. Iwakken ccɣel, mi annect-agi ẓriɣ belli d lmuḥal, donc kul yiwen ukabar yesɛa une approche, amek i yezmer ad ibeddel di tsertit n tmurt n Lezzayer. Mais tout de même, nekkni s lmuɛaraḍa, ilaq ad nemsefham ɣef le minimum, fi ilaq ad nemtafaq fell-as, wa nelḥu fell-as, ad nazzel i wakken ad t-id-nawi. A Si Mkaḥ, yeɛni, di leɛnaya-k, semmeḥ-iyi kan, bɣiɣ balak ad sɛuɣ tamuɣli-k, amek twalaḍ ugdud, mec ad iwali ikabaren-agi n tsertit, neẓra niqaṭ n jmaɛt 10 iberdan ṭṭalabem, yeɛni kra ccuruṭ udabu-agi bac au moins ad tili des élections libres et, yeɛni, transparentes. D'abord, tebɣam une commission indépendante pour, bac ad tɛassem les élections-agi? Y a pas de commission indépendante, agi d yiwet. Tis snat, yeɛni, teẓram ikabaren-agi n tsertit, ma yella teẓram akk comme quoi les institutions, hna deg ufus akk n yiwen udabu, ṭṭfen kulci. Ad teqsiḍ agdud tura deg ubrid, yeẓra comme quoi les élections jamais ad ilint libre, kunwi, yeɛni, akabar i décide, zeɛma kunwi ma tettruḥum ara, est-ce que akabar i décide ad iruḥ ar tefranin-agi, est-ce que yeẓra ara comme quoi iruḥ ar uqemmuc n lweḥc, comme quoi lweḥc-agi yeṭṭef kulci, ur s-yettaǧǧa ara ad iḥerrek di les élections-agi? Non, ccɣel tura annect-agi d ayen ibanen, ccɣel tifranin n tmurt n Lezzayer, ṣafi d iseggasen-agi, ccɣel, ils n'ont jamais été des élections libres, u ccɣel amek ka d-banent akka tefranin-agi d-iteddun daɣen-nni, ccɣel nniḍam, le pouvoir politique, ccɣel il a tout instauré i wakken ad yaweḍ ad yeɣleq llɛeb di tsertit, i wakken ur yettḥerrik ara. Mais daɣen, d'une autre part, nekkni nettwali belli ur nesɛi ara, smis, un autre moyen de changement di tmurt-agi. Ma nebɣa nbeddel, d tifranin kan i izemren ad aɣ-d-fkent, smis, aɣ-ssiwḍent ar lber n laman, axaṭer ccɣel nekkni nenna-d belli on a toujours été contre la violence, que ce soit si lmuɛaraḍa neɣ si le pouvoir. Donc, nekkni, ccɣel, on est en harmonie avec notre approche. Neẓra belli ɣas akka xuṣṣent, ɣas tifranin-agi, ccɣel, ad yili deg-s trafic et tout, mais on n'a pas un autre choix. Parce que ccɣel nniḍam yesɛa kra n les méthodes n tezwir, mais yella wayen i izemren ad yessenqes i tezwir-agi, yella wayen i izemren ad t-yeḥbes, en l'occurrence, la participation massive du peuple des élections. Parce que ccɣel ma yella, smis, nniḍam azzayri yesɛa 1 umelyun neɣ 1,5 umelyun, ccɣel les voix daymen rennun-d zzyada, ttḍebbiren ccɣel amek i ttseggant à gauche neɣ à droite pour X neɣ Y, mais ccɣel, smis, agdud azzayri 40 melyun, le corps électoral c'est 21 millions. Donc, ma yella ccɣel ccɛeb ivuti en masse, le 1 million-nni, neɣ 1,5 million, neɣ 2 millions, neɣ 3 millions, ur d-ttbanen ara d 20 melyun. Gma-tneɣ Mukaḥ, amek tebɣiḍ ad tmobiliziḍ agdud, mec ad teẓreḍ les médias lourds, la propagande akk deg ifassen udabu, yeɛni teẓriḍ agdud tura leɣla, yecliḥ ara di tsertit. Amek teẓriḍ, amek tebɣiḍ kunwi ad tmobilizim 20 melyun-agi bac ad tekrim un équilibre di liḥala am tagi, yeɛni, tettɛac akka di tmurt? C'est-à-dire que, ccɣel, est-ce qu'on a un autre choix, en fin de compte ? On n'a pas un autre choix, on doit lutter. Ccɣel, nekkni ilaq nniḍal, nekkni on est des militants, les partis politiques, ccɣel, nebɣa abeddel s talwit. Ma nebɣa abeddel s talwit, ilaq-aneɣ ccɣel ad nexdem lmeǧhud d ameqqran i wakken ad naweḍ ɣer ccɛeb-agi ad yefhem timsal-agi. C'est vrai que ccɣel s nniḍam, ṣafi 20 sna neɣ 25 sna-agi, ccɣel ay yezlaf di ccɛeb i wakken ad t-issayes, ad t-issayes deg ccɣel di l'acte politique. Mada bih nniḍam azzayri, ccɛeb ur yettvuṭi ara, ccɣel ad votin les militants-nsen akked les voix i ttgigin à gauche neɣ à droite, i wakken yis ad ḥekmen. Nitni tura nuɣ tannumi, 2, 3 imelyunen de voix chaque élection, ad awen-yefk la majorité absolue. Maɛnetha lukan ad votin les gens, ccɣel en masse, ccɣel les élections, ccɣel vont changer de direction automatiquement. Donc, ulac ad neqqar, nebɣa ad nini i ugdud azzayri, c'est une occasion, les élections ad d-iteddun, i ubeddel. Axaṭer ma yella l'opposition tesɛa ccɣel un bon nombre de sièges, soit di le Parlement neɣ di les APC, ẓer belli nniḍam il sera obligé ccɣel ad d-yerr talqa i wakken ad yexdem akked wigad-nni, parce qu'il n'aura pas d'autre élu ad ihder yid-sen. A gma-tneɣ Mukaḥ, nniɣ-ak qqim kan ukud ad uɣaleɣ ɣer gma-tneɣ Zadi Yidir. A gma-tneɣ Yidir, tesliḍ-as-d i gma-tneɣ Meqqran Mukaḥ, Muḥend Ameqqran, yenna-d, yeɛni, l'opposition tura, da amek yettwali netta, ur tesɛi ara lecɣal nniḍen, ilaq ad tekcem tefranin-agi, sinon adabu ad yawi kulci, hani ileḥḥu weḥd-s, au moins, ad s-nexmec leɛraqil s la participation-agi-nneɣ. Wagi akken i d-nniɣ belli i yettnadin d ikersiyen kan, le pouvoir algérien cherche une légitimité, cherche à refaire une virginité politique plutôt, et les partis politiques, les partis le Hamas, cherchent des sièges. adabu azzayri yettqellib akken ad d-yefk udem nniḍen, u ikabaren n tsertit ttqelliben ikersiyen akken i d-yenna wagi d-yemmeslayen akka tura s yisem n Lḥamas, yeqqar-ak nekkni s talwit ad nawi ikersiyen, ma fkan-aɣ-d 10 ad nawi 10, ma fkan-aɣ-d yiwen ad nawi yiwen, l'essentiel ad neqqim ad nečč yid-sen, wagi i t-iceɣben, ad ččen kan d udabu-agi azzayri. Nekkini n wid i yi-yecban, nniɣ-t-id u mazal ad t-id-iniɣ, adabu azzayri, l'État colonial algérien, il reste une chose. Il faut que les partis politiques-agi, ma yella d ṣṣeḥ bɣan tifrat, ilaq ur ttruḥun ara ar lvuṭ, xaṭer neẓra deg 62 armi d ass-a, nutni ttruḥun, u mazal ttruḥun, u mazal ad ruḥen, ulac. Atan arbaɛ-agi tura Ḥamas ad ɣ-d-inin, deg wasmi, de 95 ar tura, ttruḥun ar lvuṭ, ad ɣ-d-inin d acu i d-wwin. Ma wwin-d lḥaǧa amaynut. Atan Butefliqa, rebɛa iberdan i iɛedda, est-ce que zemren ad ḥebsen? Ur zmiren ara. Asmi votin la constitution, ulac wi d-yekkan akini qui contre, ulac. Agmatna Ɛidi, di leɛnaya-k, agmatna Ɛidi, di leɛnaya-k, qqim kan ukud ad uɣaleɣ aseqsi-agi, aseqsi-agi, ad uɣaleɣ ar agmatna Mukaḥ, agmatna Mukaḥ, tesɛiḍ agmatna Ɛidi Zadi, inek yeɛni, si 1995 neɣ akteṛ, ur tettpartisipim ara ar tefranin, nwala ur d-tbeddel aqiḥ, vous n'avez pas réussi ad tbeddlem lḥala. Amek yeɛni, acimi lweqt-agi tetteklem comme quoi ad ibeddel lḥala, acimi tkeččmem les élections, teẓram comme quoi ur nefɛent ara? Ccɣel, de son point de vue, neɣ si l'angle i d-yettwali, balak yesɛa lḥeqq, balak netta yettwali en noir et blanc, ya d tacebḥant, ya d taberkant. Nekkni nebɣa ad s-nini belli ddunit, elle est en couleur. Il y a beaucoup de couleurs deg-s, parce que dans le poser une autre question, akini ikabaren ur participer ara des années et des années, acu d-wwin? Wwin-d nnger ikabaren-nsen. Ilaq ad nẓer belli ikabaren-agi, ccɣel i boycotter des élections pendant deux ou trois, ccɣel, smit, ccɣel, di merratayn neɣ telt merrat i yeḍran les élections, hudden ikabaren-nsen, les militants-nsen ruḥen s ikabaren, ccɣel, smit, microscopique, i wakken ad d-rejḥen, parce qu'un parti politique, il est fait i wakken ad yettekki di les élections, mačči i wakken ad yeqqim deg uxxam, xaṭer ma ad yeqqim deg uxxam, ad démissionner seg parti, ad yeqqim deg uxxam, ad nezha tura nekk d lmutafarrij. Ad nezha ar stade. Mi nekk bɣiɣ ad d-iniɣ belli ccɣel wigad-agi, ccɣel nekk qqaren Ḥamas, ruḥen ad d-awin 10 neɣ 15. Ẓer belli lukan d učči akka d-nniḍen bɣan nečč akked lḥukuma, akked ddewla-agi, tili neqqimen di lḥukuma, newwi-d waḥed xemsa, setta n lwuzara, ad nettplasi les militants-nneɣ di les directions de wilaya, ilaq ara nxedem, nekkni nenna-d ala i wayagi, nekkni nebɣa, on veut un changement, mais un changement logique, ccɣel réaliste, parce que ccɣel le discours populiste yeshel, ṣub ɣer lqaɛa. Mi nekk ad iniɣ i keččini, d acu txedmeḍ? Ṣub-d akken wali di lterrain, ddu yid-k, fkan-aɣ-d une autre approche. Axaṭer ma yella ur ttekkaɣ ara, ma ur nettekka ara les élections d-iheddun, après les élections kfant, yuli le parlement, mbeɛd l'après-élection, acu ad nexdem? Ad neqqim ad nettmesmuqal gar-aneɣ, neɣ dɣa ad nettru daɣen? Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ belli le parti politique de l'opposition, il est fait i wakken ad yili di le parlement, di les communes, di les wilayas, i wakken ma ur yessaweḍ ara ad yaweḍ la majorité, au moins akken s-inna winna, ini-as akka wala ṭṭfen. Ma yella ad neqqim ur nettḥerrik ara akken ma nella, mbeɛd ccɣel ad netturar f yiman-nneɣ, tagi cbiḍ Rebbi, c'est une fuite en avant. Malgré que nekkni, en tant que parti politique, ar tura, on n'a pas encore pris de décision de participer ou non. Ad ttakeɣ l'avis-inu, ad qqareɣ belli tasertit ilaq-as la participation des élections, sinon le parti akked le travail politique akken ma yella tasertit kamel ad truḥ ar nnger. Qqim kan akked gma-tneɣ Mukaḥ, ad ɛeddiɣ ɣer gma-tneɣ Saɛid Buxari, wagi d amdan iqedcen di tsertit, c'est l'ancien responsable FFS di Tizi Uzzu. Saɛid Buxari, azul fell-ak u mreḥba yes-k a gma-tneɣ. Azul fell-awen, azul i wid i d-isellen, i wid i d-ittwalin. Azul ḥman a gma-tneɣ Buxari. Mreḥba yes-k. Tamezwarut kan bɣiɣ ad sleɣ tamuɣli-k ɣef le débat-agi d-yekkren, la kra tmuɣlin am gma-tneɣ Muḥend Ameqqran Mukaḥ, yenna-d, yeɛni, ikabaren ttwaxelqen bac ad kecmen les élections, wigad i d-yenna ilaq ad tkecmeḍ, acu txemmem depuis mi tettboycottim kul année, kul aseggas tettboycottim les élections, acu d-tewwim i lxir i tmurt-nneɣ, nuna yettwali comme quoi balak ilaq yiwen ad ikcem les élections, bac lɛalla wa ɛasa balak ad ibeddel lḥaǧa daxel. Wagi d tamuɣli, tamuɣli nniḍen amek yettwali gma-tneɣ Zadi Yidir, netta yettwali lḥaǧa nniḍen, yak wigi bɣan kan ikersiwen, ur ttxemmimen ara ɣef ugdud, iẓra comme quoi les élections truquées d'avance, Yeɛni, ma la ur k-ǧǧan ara ad teččeḍ, ur k-ttaǧǧan ara, ur k-ttaken ara amerṣun ad teččeḍ. Yeɛni, wigad akk ixedmen kan bac ad awin ikersiwen, ur xemmen ara ɣef uzekka n Lezzayer. Kečč amek, acu d tamuɣli deg temsalt-agi, a Si Buxar? Tura, acu ara k-iniɣ, ini-as winna n zzman, ini-as i tura, ma tettekkaḍ, txesreḍ, ma teqqimeḍ txesreḍ. Leḥsab-is. Tura tella kan yiwet lḥaǧa deg uttekki-agi. Tura ma selleɣ i wigad-agi yeqqaren akkagi, akka tenṭeb d lɣiḍa, nruḥ ad nettekki parce que ur nemmet. Aql-aɣ nemmut. Akka, aql-aɣ déjà nemmut. Ad ruḥeɣ ad ttekkiɣ dans un code communal am wagi yellan akka tura. Anda lmir, qui représente la souveraineté populaire, ivuṭi fell-as ugdud, meɛna ur s-d-yeswi ara chef de daïra une délibération, ad s-inin xaṭi, ur tt-ttɛeddiḍ ara. Ad yeḥwaǧ abrid, yeẓra-t, yeḥwaǧen-t imezdaɣ taddart-nni. Ma yella ur t-yeɛǧib ara chef de daïra-nni, ur t-ixeddem ara ubrid, alors imezdaɣ-nni bɣan-t. Donc, di tegnatin tagi ad ttekkiɣ, bac akken ad uɣaleɣ nekkini d aɛekkaz s wayes ay yekkat leḥkem-agi, ccɛeb-agi, a xuya, ur ttekkiɣ ara, ma tebɣam ad tawim ddnub-is kan kunwi. Tella tis snat daɣen-nni, wigad-agi yettekkan, ruḥen, la ttḍummen-d akk ijeqduren akk n lḥukuma-agi, xedmen akk ttawil i yiman-nsen, ass-agi uɣalen-d qqaren ilaq ad nettekki, xaṭer daɣen-nni, mulaf ad iruḥ wigad-nni i sen-d-igan ifadden zik. Alors, tura seg wass-agi daɣen-nni, tamuɣli-agi, oui, c'est vrai, ma k-yenna acu, a xuya ad qqimeɣ akkagi, pauvre Médine, ad qqimeɣ di rrif. Ula d ayen atma qqimeɣ di rrif, ad ttwaḥeqreɣ, c'est une position politique, mačči ad ruḥeɣ. Taqejjirt ar baba-s, taftust ar yemma-s, tikkelt ad tekk akked leḥkem. Wigad-agi s-yeṭṭfen akk tura afus i Bouteflika, ṭṭfen-as en 99 armi d ass-agi, armi walan beṭlen les élections, tura uɣalen zeɛma ḍeggren-d iman-nsen l'opposition, bac ad k-inin a weddi, non, wigad-agi akkagi, wigad-agi ur xdimen ara, wigad-agi. Tis snat, tura, d'une manière, yeɛni, dépassionnée, ilaq ad nmuqel kan, yeɛni, les élections-agi d acu-tent. Ma nmuqel seg wasmi nebda, si 97, 91, atan ur rbiḥen ara, donc, sxeṣren llɛeb. Umbeɛd, asmi d-heggan iman-nsen, amek yaw tura nleɛbet, xaṭer heggan-d amek ad tt-reqden. Ar ass-agi, bɣiɣ kan ad ẓreɣ est-ce qu'il y a, est-ce que, yeɛni, yezmer ad d-yini un projet de loi yesɛedda l'opposition neɣ les députés xedmen-d akka yiwen lqanun, ḥettmen ɣef lḥukuma-agi, nnan-as a weddi, ilaq ad nesɛeddi wagi parce que yeḥwaǧ-it ccɛeb. Dayem d lḥukuma ad sen-d-iceggɛen acu ara meslayen, mbeɛd ini-d ih neɣ ini-d xaṭi, netta iɛedda, iɛedda, mbeɛd iɛedda, safi tura, mbeɛd tekki. Tura ma yella nebɣa ad nexdem l'opposition, ilaq ad nemsefham ɣef wacu ad tt-nexdem. Ur ɣ-ittɣaḍ ara leḥkem-agi ma yeɣli. Ilaq ad neddukel si rrif arma d rrif, seg uyeffus arma d azelmaḍ, akken ad s-nini i leḥkem-agi, on va lui imposer une alternative, un changement, on va lui imposer un changement pacifique et démocratique. Meḥsub s lehna, meɛna ilaq ad neddukel akk. Meɛna ur tteffɣen ara wigad-agi d-ceggɛen ar l'opposition, l'opposition du pouvoir. Ad ruḥen ar l'opposition, akken a weddi ilaq ad nettekki tikkelt-agi, ma ur nettekki ara Lezzayer elle est éternelle. La politique elle est éternelle, d nekkni kan ay yemmten. Meqqar ma yella neṣber nekkni nuẓam la politique-agi, ama ad ɣelten ciṭṭaḥ warraw-nneɣ. A Buxar, yeɛni, ma ulac aɣilif, nneɛna-k, tamuɣli-agi, yeɛni, tesɛa azal ameqqran, bṣeḥ quand même wiyaḍ nnan-d, yeɛni, mecki la chaise vide-agi, jamais d-tewwi lxir i tmurt-nneɣ. U necfa kan la loi de finances 2016, aṭas ikabaren n tmagla, c'est grâce à eux imi llan daxel le Parlement i d-isekkren ccwal, i d-isban ugdud le danger i yesɛa la loi de finances 2016, yeɛni tamsirin-agi au moins malgré ur sɛan ara bac ad beddlen lqanun, mais zemren bac ad d-kecfen lɛib leqwanin-agi. Nekk lukan neqqim di berra, ur nenfeɛ ara, au moins nili daxel, au moins ad d-sben kan lɛib, ad nessaweḍ ṣṣut n ugdud ar lɛibad-agi. Kečč acu d-tenniḍ deg wawal-agi? Tura, ẓriɣ ad k-d-iniɣ leḥkem-agi, ur ken-ɛniɣ am ujeǧǧiḍ. Mi tt-tnuleḍ ad k-id-inṭeḍ. Akka? Wigad-agi, win wwin ar dinna, soit terram nutni, soit tenfin complètement, ur ixeddem ara la politique. Alors, wigad-agi, nekkini, tamuɣli-inu nekkini, tlaq-asen une opposition radicale, l'opposition qui va réunir de la gauche arma d la droite, ad neddukel irkelli, d acu ilaq ad nemsefham ɣef wacu ad neddukel. Xaṭer tagi ad nettekki imulaf ad truḥ tmurt, Lezzayer ur tettruḥu ara. De toute façon, pourvu que ttaker ara nutni. Xaṭer nekkni ur ttnuki ara, ur tt-nezmir ara. Nekkni atan nxeddem fell-as. Pourvu que ttaker ara wigad i t-yeṭṭfen akkagi. Wacu ad d-nerr Nekkni, Fiḥel ma nettekka, lebɣi-nsen ad xedmen. Alors donc, amek akka ad ruḥeɣ daɣen nekkini, ad ruḥeɣ ad rnuɣ lǧehd, je vais les légitimer. Xaṭer ma nlɛeb lmatch, ad légitimer leḥkem. Ur nlɛeb ara lmatch a sidi. Ṣeffer, awi kullec keččini, forfait. Tɛak forfait, ara semma ad d-ternuḍ abrid, ad d-tiniḍ ilaq ad nxedmet un minimum n SMIC démocratique i tmurt-agi, une transition démocratique, amek ara nruḥ weḥda weḥda, amek ara nexdem les élections, xaṭer aseggas-agi tura aɣbel anda yella. Tura, yeɛni, ttekkaɣ ula d nekkini, ya? Ula d nekkini ttekkaɣ, meḥsub ma d-iniɣ akkagi, yiwen ur iwzin iman-is. Ur neẓri ara acḥal weznen wigad-agi yettmeslayen. Ula d nekkini ttekkaɣ. Akka. Alors, ma nruḥ syagi, ça fait le débat est faussé. Xaṭer tura, ad d-yas yiwen, c'est vrai, yeɣra, yessen, ithéoriser. Meɛna ad d-ibda leɛma ur yettɛeddi ara. Yiwen seg wasmi d-yekker ay ixeddem, yettnaḍaḥ, atan di tudrin, atan ay ixeddem, ur kan yettɛawan medden, umbeɛd azekka lɣaci akkin d wagi, ilaq ad iɛeddi. Meɛna ur t-id-iṣaḥ ara wawal. Alors, ça fait, jusqu'à présent, le poids politique de toute une formation, de tous les individus, de tout chacun, de tous les acteurs politiques, ur t-neẓri ara. Alors, ça fait aseggas-agi, yaw kan ad nebdut kan si zéro, ad nesbedd tifranin, ad nwali umbeɛd win iǧehden, nemsefham ɣef wacu ara nexdem, win iǧehden, a xuya naweḍ. Mais tagi, ad d-asen, ass-agi, yak kkaten ṭṭbel d lɣiḍa, ilaq ad nettekki tmurt terwi, meḥsub tura tqeɛɛed meḥsub. Elle peut pas être pire que celle-ci. De toute façon, la situation tezmer ad tempire ma kan tella. Alors, meqqar xedmet kan weḥd-wen ur nettekki ara. A Si Buxari, nɛak qqim kan ukud ad uɣaleɣ ad sawḍeɣ awal-ik agar Mass Mukaḥ, wagi mi k-id-nɛawed wagi d ameɣnas, neɣ yiwen n ddebber n ukabar n Ḥams. A Si Mukaḥ, yeɛni, tugad mara, ma yella, yeɛni, tura mazal ur décidé mara, bṣeḥ mara teqqarem ad truḥem ad tḥeḍrem tifranin-agi, tugad mara, yeɛni, la légitimité ad tefkem udabu-agi, u surtout ar berra, ad tefkem udem comme quoi il y avait une démocratie, u neẓra comme quoi le FRN akked le RND ttyawen ɛla kulli ḥal. Donc vous avez légitimité devant la population, devant l'opinion internationale, comme quoi adabu-agi, il est démocrate, u yefka-yawen une chance bac ad tawḍem ar lḥukm. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ, de poser une autre question. Si melmi lḥukm azzayri, il a donné de l'importance pour l'opinion internationale. Mais yella ccɣel, une mémoire courte, ilaq ad nemmekti belli en 2002, ɛeddant des communes, tmurt, di la wilaya n Tizi Uzzu, neuf élus, sept voix. Alors, u xedment, u 3 snin, si 2002 armi 2005. Ccɣel, personne n'a crié au scandale. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli nniḍam-agi izmer i lhemm. C'est-à-dire, ccɣel tettekkaḍ ad isɛeddi iman-is, ur tettekkaḍ ara ad isɛeddi iman-is. Ccɣel ay akken txedmeḍ yid-s, ccɣel ur tetteffɣeḍ ara. Mi nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ, gar la non-participation, mais ça veut dire ur tettiliḍ ara même pas présent, ur tḥeddreḍ ara même pas ma xedmen tixazabiyin. Ma tettekkaḍ, ccɣel la moindre des choses, telliḍ tḥeḍreḍ, akken tefkiḍ l'exemple, la loi de finances 2016, lukan mačči d ikabaren n tsertit, l'opposition i yellan imir-nni di le Parlement, sbegnen-d la loi de finances-nni, acu lmacakil i tesɛa irkelli, tilli agdud ur yettfaq ara, ur yeẓra ara, ur tduq ara lmeɛna. Mais au contraire, la participation des partis politiques imir-nni i d-isbeggnen nniḍam-agi d acu yebɣa ad yexdem s la loi de finances-nni. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, belli akken d-yenna gma-tneɣ, ilaq mkul yiwen ad yewzen iman-is, parmi les moyens i yewzen deg yiman ukabar neɣ d'une personnalité politique, c'est les élections. Ma yella ur d-teggareḍ ara iman-ik ar tefranin, ccɣel teɣriḍ neɣ tqedceḍ, ma yella ur d-votin ara fell-ak ccɛeb, ur tesɛiḍ ara amkan di tsertit, ur tezmireḍ ara ad tesɛiḍ s wawal. Nta cbiṭ, semḥ-iyi, wala Kasim Kaḥna, balak ak-d-sawḍeɣ kan ṣṣut-is, yenna-yak, yeɛni, comme quoi, ma yella tifranin ṣfant, yeɛni, bdant ɛla la démocratie dinna, mkul ad iwali, ad iḥaseb iman-is, mkul ad iwali acḥal yeswa daxel ugdud. Bṣeḥ tura, ur tezmireḍ ad tḥasbeḍ iman-ik, xaṭer tifranin kkaɛ trafiquées, tifranin kkaɛ déjà, dès le début, ẓran anwa ad iɛeddin, anwa ur yettɛeddin ara. C'est-à-dire, mačči ẓran anwa iɛeddin, anwa ur yettɛeddin. Nihni ccɣel c'est un énième trafic. Le fait ur d-xdimen ara une commission, isem-is, indépendante de surveillance des élections, معناتها ccɣel bran i wakken ad trafikin. Mais ccɣel l'ampleur n trafic-agi, en notre absence, en l'absence des partis politiques, ad tili meqqret. mais en notre présence, en présence des acteurs politiques, ad sen-nessimẓi la marge de manœuvre-nsen. Ma yella nniɣ-d sɛan, muqlet les élections iɛeddan, soit 2012, 2007, 2002, sɛeddin ccɣel am 2 imelyunen, 3 imelyunen, ad awin la majorité écrasante di le Parlement. Ma yella ccɣel nekkni akken ma nella, agdud azzayri la participer en masse, ccɣel ad nemɛawan i wakken ad nas tifranin-agi, ad nettekki, wa d-nas, wa ndafeɛ ɣef les voix-nneɣ, ccɣel akken s-ihwa yili ad awin 3, 4 imelyunen, ur ttizmiren ara ad ḥekmen zdat 10, 15 imelyunen. Meɛna automatiquement d nekkni ay yilin s waṭas, ccɣel ma ɣas akkenni ad gonflin akken s-ihwa, ccɣel mbeɛd la voix de l'opposition ad tili meqqret, mbeɛd on va les mettre à nu, ccɣel convenablement. Sani deg waṭas yid-neɣ, toute formation politique confondue, qui dit c'est la gauche à la droite, ad nemɛawan i wakken ad d-nesbeggen, smis nniḍam-agi. Ma yella neǧǧa-t ad yesserwet weḥd-s, ad ilɛeb weḥd-s, d netta ay ileɛben, netta d l'arbitre, netta d le juge, ẓer belli ɣas ur imerka ara, ad iḥseb iman-is. A Si Mekka, qqim kan akked neɛni ad uɣaleɣ, gma-tneɣ Yidir Zadi, ad seqsaɣ, balak aseqsi aneggaru, gma-tneɣ Yidir, tesliḍ i gma-tneɣ, ameddakel-agi, amdebber-agi n Ḥams, tesliḍ i gma-tneɣ Saɛid Buxari. Balak, yeɛni, mxalafen tamuɣli-nnek, kečč tesɛiḍ tamuɣli nniḍen, bṣaḥ, hal tara, yeɛni, lfikra-agi kinin, lukan msefhamen akk ikabaren n tmagla f yiwen n wawal, ad participin en force, ad d-awin, ad encouragen agdud ad iparticipi, balak zemren ad d-kreyin une force d'opposition daxel lbarlaman, zemren ad beddlen liḥala, au lieu ad qqimen di berra, ad qqimen en force daxel. Acu ad d-nini deg wawal-agi? Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, aytmaten-agi neɣ i d-yessawalen akkagi, iferrez Rebbi ssawalen-d di tmurt n Leqbayel. U iferrez Rebbi atan bɣan ad ffren iṭij s uɣerbal, parce que ma nehder s tlelli, ma nehder akken agdud d netta i d-yettawin tifrat, ass-agi-nni di tmurt n Leqbayel, arbaɛ-agi bɣan ad ffren iṭij s uɣerbal, ɛǧib-ak Rebbi. Ass-agi di tmurt n Leqbayel, yella yiwen umussu mi qqaren Afraniman i tmurt n Yeqbayliyen, le MAK, c'est-à-dire le Mouvement pour l'autodétermination du peuple kabyle. Ass-agi ur nezmir ara, ass-agi ur nezmir ara ad neffer iṭij s uɣerbal. Ass-agi di tmurt n Leqbayel, azgen ameqqran yeqqar-ak nekkni ad nruḥ ar tmunent, on va y aller pour l'indépendance de la Kabylie. Donc, ass-agi ad d-yessawel gma-tneɣ si Tizi Wezzu. Yeẓra d acu yeḍran di Tizi Wezzu. Yeẓra lɛibad amek i sɛan tamuɣli tmurt n Leqbayel uzekka. Ass-agi s-iqqaren nekkni ma nettekki neɣ ur nettekki ara, neɣ nxeddem wihin. D acu tikerkas-agi merra? Nekk zemreɣ ad d-iniɣ ay atmaten, d lɛib fell-awen, d lɛib fell-awen, xaṭer kunwi aql-iken zeɛma d ikabaren n tsertit i iheddren ɣef tlelli. Ass-agi ad nettwali di tmurt n Leqbayel imeɣnasen d tmeɣnasin, le MAK, ttwaḥebsen, ttceyyiɛen-ten les convocations, ḥebsen-ten, xedmen leɛǧeb deg-sen, ur d-nnam acemma, ur d-nnam rien du tout fell-asen. Ass-agi Mass Buɛziz Ayt Cebbib, ceyyɛen-as double convocation, ulac wi d-yehdren fell-as. Ass-agi-nni Mass Ferḥat Mhenni, Mass Ferḥat Mhenni, est-ce que c'est un terroriste, Mass Ferḥat Mhenni? Est-ce que d netta i d Madani Mezrag? Est-ce que Mass Ferḥat Mhenni d netta i d Katib Xalil, i yukren acḥal imelyaṛen? Ass-agi ay atmaten, ma kunwi tesɛam tikti n tlelli, ilaq ad d-tinim leḥwayeǧ. Ass-agi di tmurt n Leqbayel, agdud aqbayli yesɛa tamuɣli nniḍen. Kunwi ass-agi theddrem-d am ticki ur tettɛicem ara di tmurt n Leqbayel, am ticki ass-agi tettɛicem di la planète Mars. Tout va bien, nekkni nettekki neɣ ur nettekki ara, xaṭi. Illa yiwen ugdud i d-yeqqaren nekkni mačči nettekki neɣ ur nettekki ara, nekkni nesɛa tamuɣli nniḍen. Ay atmaten, annect-agi d lɛib ameqqran fell-awen, akken ad teffrem iṭij s uɣerbal. Annect-agi, l'histoire ad ken-tjuji azekka, xaṭer tebɣam ad teffrem iṭij s uɣerbal. Wa yeqqar-ak nekkni nettekki ad d-nawi ikursiyen, wa yeqqar-ak ur nettekki ara, meɛna amek tifrat, Lezzayer uzekka, neẓra nekkni belli Lezzayer ulac-itt. Nekki ad t-id-iniɣ, ad t-id-iniɣ, l'Algérie en tant qu'État n'existe pas. Tanemmirt-ik. Voilà, ṣaḥit. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa gma-tneɣ Yidir Zadi, wagi d amdan iqedcen di tsertit, yefka tamuɣli-s ɣef uqeddic-agi, ɣef le débat-agi kan akka deg unnar n tsertit di tmurt-nneɣ. Ad uɣaleɣ ɣer aytmaten, gma-tneɣ Saɛid Buxari, gma-tneɣ Saɛid, tesliḍ-as-d i gma-tneɣ Zadi Yidir, wagi yesɛa tamuɣli nniḍen, netta yettwali tafrant amek ttxemmimen kra ar ɣur-neɣ tmurt n Leqbayel, ilaq ad nferreq tamurt, ilaq tamurt n Leqbayel ad tebɛed ɣef Lezzayer, axaṭer tura ulac les institutions, ulac nniḍam, ulac adabu, yiwen iḥekmen ur t-nettwali ara. Yeɛni tamuɣli-agi quand même di tmurt-nneɣ tura tesɛa azal-is, surtout ar ɣur-neɣ. Yeɛni, wellah yesduqqes-iyi-d urgaz-agi lɛali d-isawlen, ak-iqqar d lɛib fell-awen, ɛni nuker-ak tayaziḍt? Ur ẓriɣ ara ma nuker-as tayzint, teṭṭef-aneɣ nuker. Ad thedder kečč ɣef tmurt n Leqbayel, nekk ad nhedder ɣef Lezzayer. Ma ad d-tiniḍ d lɛiflawen tamurt n nɣum iṭij s uɣerbal, nɣum ara mmi-s iṭij s uɣerbal. Ad d-nuɣal toujours la même équation. Ulac wa d-ihedren ma yella ur neẓri ara lmizan-ines. Tagi d la règle, l'autodétermination, l'autonomie de la Kabylie, akken i k-ihwa nehder. Meɛna, personne ne peut, ass-agi ad d-yini nekkini représentiɣ tamurt n Leqbayel, neɣ représentiɣ leḥkem-agi neɣ wagi, ma ur d-iɛedda ara si tefranin. Alors donc, ssawit kan, ur ilaq ara ad nessexleḍ Ceɛban di Remḍan, ad d-qqareɣ bac akken ad nemmeslay, ad nwali ayen tamuɣli, amek ara neddu di tmurt-agi, kul wa yesɛa ṛṛay-is, meɛna ilaq ad neffeɣ si tefranin, ilaq ad nexdem lvuṭ azedgan, ucbiḥ, swayes kul wa ad d-iffeɣ, ma teffeɣ-d l'autonomie neɣ ideg Ṛebbi teffeɣ-d lgerra, ma teffeɣ lgerra. Meɛna ilaq ad nɛeddi si tefranin. Mačči win d-ikkan akkin tamurt n Leqbayel, anda kan tamurt n Leqbayel. Agi, nnan-ak-d ar tmeẓẓuɣt, ur neẓri ara. Ma nnan-ak-d ar tmeẓẓuɣt, mlan-aɣ-d anda i k-d-nnan. Bṣaḥ, a Si Buxari. Il y a des idées du MAK, oui, ils sont réels, ils sont sur le terrain. Meɛna, personne ne peut nous dire d lɛib fell-awen, xaṭer mačči d lɛib fell-aneɣ, d lɛib ɣef win qui va spolier la souveraineté populaire, ma k-tewwi leḥkem-agi, i d lɛerḍ leḥkem i yukren la souveraineté populaire, u kunwi daɣen, tebɣam ad ɣ-d-tinim daɣen ad nsusem zdat-wen, parce que ilaq ad d-thedrem, d l'autonomie kan i yellan. Il y a toutes les tendances en Kabylie. La Kabylie est une terre libérée, la Kabylie est une région démocratique, tous les courants politiques llan di tmurt n Leqbayel, kul wa yesɛa lqedr-is, kul wa yesɛa azal-is, kul wa yesɛa lḥeqq-is bac ad d-ihder. Ama Si Buxari, ma ulac aɣilif, ad teqqim kan ukan ad uɣaleɣ ɣer gma-tneɣ Mukaḥ, ad d-yefk tamuɣli-s ɣef wawal-agi i d-yenna gma-tneɣ Yidir Zadi. Yeɛni, kif d-yenna gma-tneɣ Saɛid Buxari, ccɣel iswehman uqcic-agi, yeɛni, ɣef lehdur-agi d-yenna. Ad rewna d acu tenna di lǧeɛt-nni tamurt n Leqbayel, ccɣel akked d lmak akken ma llan, ccɣel deg walan d ṛebɛa iḥwawen ad tjewwiqen akken nniḍen. Ya ḥbib, a gma ɛzizen, ccɣel ur neẓra ara kul les élections i norganizi tmurt n Leqbayel weḥd-neɣ, teffɣem-d majorité absolue, mbeɛd nekfa-wen. Icba-yi-d Ṛebbi tamurt n Leqbayel, akken d-yenna gma-tneɣ-agi Saɛid Buxari, il y a toute tendance politique confondue, la preuve, ccɣel ad truḥeḍ à les APC, akken s ihwa-yi nniḍam, yettrafiki les élections parlementaires, yettrafiki les élections présidentielles, mais ccɣel la marge de manœuvre les communales akked les élections de wilaya, c'est minime, surtout di tmurt n Leqbayel. Donc, ccɣel aql-aɣ nwali ikabaren i yellan, ccɣel i yeṭṭfen les communes. Donc, il y a une preuve belli ccɣel le MAK-agi ur yeǧhid ara, ccɣel ur yeǧhid ara akka i t-id-iwṣef gma-tneɣ-agi. C'est vrai que les militants du MAK, les idées-nsen llant, mais icba-yi-d Ṛebbi, ccɣel ur ssawḍen ara, ur wwiḍen ara en nombre, ccɣel bac kan ad d-inin belli tamurt n Leqbayel-nneɣ, wiyaḍ ur ttekkan ara. Tis snat, ma yella yiwen n lɛib i yellan, icba-yi-d Ṛebbi lɛib fell-asen, mačči fell-aneɣ. Axaṭer nekkni nehder ɣef tmurt n Lezzayer, tamurt n Lezzayer ideg Leqbayel fkan aqerru-nsen di ṭṭrad n 54, ccɣel c'est le mouvement national, alamma d la LN, le FLN 54-62, icba-yi-d Ṛebbi ccɣel d Leqbayel i yellan à l'avant-garde de la guerre de libération nationale, maɛnetha nekkni amur-nneɣ meqqer di tmurt n Lezzayer, mačči ḥaca Tizi Uzzu i ɣ-d-iṣaḥen. Ma yella netta il va se contenter s Tizi Uzzu, s tmurt n Leqbayel, nekkni ad d-neqqar tamurt n Lezzayer merra-nneɣ. Tanemmirt, qqim kan akked-i a gma-tneɣ Mukaḥ, ad nuɣal ɣer gma-tneɣ Saɛid Buxari. A gma-tneɣ Saɛid, twalaḍ, tesliḍ, yeɛni, awal i d-yenna gma-tneɣ Sufyan Ǧilali, Benflis, yeɛni, imḍebbren-agi ikabaren n tmagla i d-yemlalen akka ussan-agi di Lezzayer. Twalaḍ, yeɛni, xilaf, yella lxilaf gar-asen, gma-tneɣ Mukaḥ yenna-k lxilaf-agi lḥaǧa yelhan. C'est une preuve comme quoi il y a une vraie opposition, comme quoi lxilafat-agi, ça veut dire qu'il y a un débat, il y a une démocratie daxel ikabaren-agi. Keččini amek twalaḍ lxilaf-agi? Hal tara il va ad yessekcem lyas ar ugdud, mec ad iwali imḍebbren-agi ikabaren n tmagla ttemcawen gar-asen, anwa ad iruḥen ad iparticipi, anwa ur yettruḥun ara? Neɣ lḥaǧa yelhan, amek i d-yenna, comme quoi c'est un débat riche et c'est une preuve comme quoi il y a une vraie démocratie deg ikabaren-agi. Ẓer neɣ xaṭi, ya. Ini-as win nezmer, win ur ten-yessared ara ifassen-is. C'est un véritable problème. C'est un problème crucial, d aɣbel, ur zemreɣ ad d-iniɣ s teqbaylit d agejdur. Amek, nesɛa yiwen n uxṣim, isem-is leḥkem-agi, ur nezmir ara ad d-naf wway gar-aneɣ ayen swayes i nezmer ad nqabel leḥkem-agi. Alors wagi, ma yella ur newwiḍ ara ad t-id-naf, safi, yella uɣbel, yella uɣbel gar-aneɣ, ça veut dire, akken i s-yenna winna n zzman, iceṭṭeḥ isikkid aɣyul-is, ḥacakum. C'est-à-dire, chacun, il est aḍar di l'opposition, aḍar anda nniḍen. Donc, il y a un problème. Ma ur d-nufi ara le minimum i swayes ad nqabel leḥkem-agi. Alors, ma yella ur d-nufi ara leḥkem gar-aneɣ, ur d-nufi ara minimum, amek ad d-naf nekkni akked leḥkem si on va, ma yella yefka-d wass deg ad naweḍ à une transition? Amek ad d-naf daɣen-nni le minimum-nni gar-aneɣ nekkni akked leḥkem bac akkenni ad d-nawi lehna, ad d-nawi talwit i tmurt-agi? Ilaq quand même ad teǧǧeḍ si lḥeqq-ik. Ad nečč si lḥeqq-nneɣ, kul wa ad yečč si lḥeqq-is, akken ad d-naf d acu icerken, d acu isduklen, acu i izemren ad ɣ-yawi mebɛid di tmurt-agi. Mais tagi, ad d-nuɣal arma d tinna, winat, ma d-tiniḍ nekkini Benflis. Et Benflis, il était chef du gouvernement désigné par le FLN. Meɛna, ur neẓri ara acḥal lǧehd-is, lwezn-is deg unnar aserti. Sufyan Ǧilali, ur neẓri ara. Donc, skud werɛad i d-nuɣal arma ad nebdu si lqaɛida kan, si akka, ad nexdem lsas, ad nebdu, d'abord, ilaq ad nexdem une commission indépendante des élections, indépendante. Deg ad nexdem ukan asukli, isendyaq, ad ten-nɛas ukli, ad d-teffeɣ la véritable force politique, ɣef ay ivuṭi wegdud, ɣef ay tigad ay iwekkel wegdud, d wigan-nni ay iruḥen ad xedmen une constituante, ad xedmen les élections parlementaires, ad xedmen les élections communales, bac akkenni ad nebdu kan ansi bdun medden. Ur nbeddu ara ansi nniḍen. Tunes d Rrif-nneɣ, xedmen-as akkagi. Timura akk n ddunit i yesɛan un problème akked leḥkem akka i xedmen. Nekkni ass n wass-agi tura, win i k-ikkan akin iweḥqen-ik. Atan justement, d weḥqen-ik-agi i ɣ-yessawḍen ar dagi. Nekkni ad neqqar weḥq nekkni, leḥkem atan ay yettxerrif. Ay yettxerrif, mačči muḥal d nečči d icgan à l'opposition, mačči ad rwin l'opposition. Donc il y a un problème, aytmaten. Ilaq ad nemsefham. Ma ur nemsefham ara, ur netteddu ara ar zdat. Mais bac ad nemsefham, ilaq ad nẓer lǧehd n kul yiwen gar-aneɣ. Ur ilaq ara ad d-ikker yiwen parce que, smeḥt-iyi, hyper médiatisé, chef du gouvernement, i tura Ben Bitour, bon, c'est un technocrate, yessen, yefhem l'économie, mais nekkini ad k-d-iniɣ, ur zmireɣ ara ad dduɣ akid-s. Donc, il y a un problème. Amek i k-id ruḥ ad sbeddeɣ kan Ben Bitour d asawen. Tura, je l'ai pris comme exemple, comme je peux prendre d'autres exemples. Imedyaten nniḍen, xaṭer aseggas-agi, skud ur d-nɛedda ara, skud ur nemzewwez ara wway gar-aneɣ, skud ur nbedd ara ɣer ccɛeb-agi, a ɣ-iwekkel, ur nezmir ara ad nehder s yisem-is. A gma-tneɣ Buxali, neɛni qqim kan ukud ad uɣaleɣ awal, ad uɣaleɣ a gma-tneɣ Mukaḥ. A gma-tneɣ Mukaḥ, aṭas i d-yennan, lukan ad truḥem ar tefranin, lukan aṭas ikabaren n tmagra ad qeblen ad ruḥen ar tefranin, wa ur qebblen ara, c'est un acte décile n la CLDT. Azekka-nni, awal-agi yesɛa lmeɛna? Non, ccɣel, chaque dini, ccɣel, tagi c'est une opinion à respecter, wi t-id-yennan, chacun est libre de dire acu yettxemmim, ur zmireɣ ad wen-d-qqareɣ acu tettxemmimeḍ. Mais nekkni nettwali belli, ccɣel pour un parti politique, isem-is, l'oxygène, c'est les élections. Ccɣel, ma yella, parce que nekkni nettwali belli, isem-is, les élections, c'est un moyen de se rapprocher de la population, c'est une bonne occasion. I wakken ad nɛawed ad nehder ɣef lɣaci, ad ten-nsel, malgré que netta yid-sen dima, mais les élections ttakkent-d une occasion i wakken ccɣel les partis politiques ad hedren akked ccɛeb d'une manière directe, ccɣel A gma-tneɣ, acu bɣiɣ seqsa kan, Mukaḥ, ma ulac aɣilif, nniɣ-ak ma yella zeɛma leḥq ar tefranin-agi neɣ les élections-agi ad d-ileḥḥun, nneṣ gar-awen yeqbel ad iruḥ ar tefranin, nneṣ nniḍen ur yeqbil ara. Hal tara mbeɛd deffir tefranin mazal la CLDT ad d-nejmaɛen ɣef l'opposition, ad d-nejmaɛen ɣef les programmes mbeɛd? Est-ce que lmeɛqul, yeɛni? Belli ccɣel, nekk ttwaliɣ belli annect-agi normalement ur iḥebbes ara. Nekkni, on était contre la participation aux élections présidentielles-nni iɛeddan. Il y avait des partis politiques, en l'occurrence, Ǧilali Sufyan di Qantur, ur nettekka ara di les élections, yettekka, iruḥ ad yejmeɛ des signatures ur yessaweḍ ara. Mais annect-agi ur yessaweḍ ara i wakken ad nemfaraq, neɣ ccɣel ad d-nini, puisque d ayen ur nhedder ara. Au contraire, ad d-iniɣ belli l'opposition tessaweḍ après les élections présidentielles ar yiwet, ccɣel, l'étape deg, pour la première fois de l'histoire n tmurt n Lezzayer, l'opposition tennejmaɛ i merra ddaw yiwet tqubbet. Meɛnetha annect-agi c'est un acquis, ur ilaq ara ad t-nesruḥ, ur ilaq ara ad nferreḍ deg-s. Axaṭer ma nferreḍ deg-s lxeṭra-agi, yewɛer i wakken ad nɛawed ad t-id-nebnu. Mais ccɣel, la participation aux élections ou la non-participation, c'est aux partis politiques de prendre leurs décisions. Chacun est souverain, chaque parti politique, ccɣel, yesɛa une vision amek i yezmer ad ibeddel di tmurt-agi. Donc, ccɣel, ur ttwaliɣ ara belli la participation aux élections neɣ la non-participation ad tili d ssebba i wakken ad nemfaraq. Au contraire, ça va être une autre expérience ad nernu i wakken ccɣel, ad nɛawed ad nesqerdec u nehder fell-as, ad nwali acu ɣ-d-tewwi, sani ɣ-tessiweḍ. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Muḥend Ameqqran Mekkaḥ, wagi yiwen umedwar n ukabar n Ḥams Tizi Uzzu, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tmuɣli i ɣ-d-tefkiḍ. Ad cekkreɣ gma-tneɣ Saɛid Buxari, d aqeddac di tsertit si Tizi Uzzu, ad cekkreɣ aṭas, bien sûr, ad cekkreɣ gma-tneɣ Zadi Yidir, wagi daɣen d amdan iqeddcen di tsertit si Fransa. Ad ken-cekkreɣ kunwi aytmaten yessetma, amek twalam mxalaf tmuɣliyin, mkul amek yettwali sani tleḥḥu Lezzayer, mkul yettwali amek ilaq ad sani, acu ubrid ad nawi bac ad nessufeɣ tamurt-agi-nneɣ si taluft-ines, ad tt-nessufeɣ ɣer lebɣi-nneɣ, lebɣi n Lezzayer-nneɣ akkelli. Mazal awal yettkemmil, mazal lhedra tettkemmil ɣef uqeddac-agi, ɣef umenɣi-agi, ma zemreɣ ad d-iniɣ, deg unnar n tsertit di Lezzayer, u tili Magharibi, ncallah, ad tili tetbeɛ les événements-agi, u ad d-nawi kra imusnawen, kra iqeddacen akka di tsertit, ad d-fken tamuɣli-nsen, bac, yeɛni, mumkin ad nefhem sani tleḥḥu Lezzayer-nneɣ. Aytmaten yessetma, ad ken-cekkreɣ tikkelt nniḍen aṭas imi teqqimem akid-nneɣ, ad cekkreɣ inebgawen-nneɣ, ad wen-d-iniɣ qqimen lehna Rebbi. Ssalamu ɛlikum.